Ngapain pakai angkat tangan? Kayak zaman masih sekolah aja lu. Gua mau sisa kayunya yang buat gua aja ya. Lu mau bikin apaan? Gua mau bikin meja buat bini gua dagang gado-gado di depan rumah. Ya udah, ntar pulangnya lu ke rumah gua aja ya. Sip, oke. Makasih Kasman. Sama-sama. Enak juga nih pisang gorengnya. Bikinan anak lo si Uyuy. Iya dong, masa cucu gua. Boleh nambah kagak? Boleh, kagak ada ngelarang. Uluh, uluh, beh. Emak makin hari makin cantik aja ya. Gue juga mikirnya begitu, Di. Si Mae makin caem aja. Kalau gue makin ganteng ya, Di. Kopi atuh, Pak Ji. Iya, beres. Kenapa lu, Pur? Mikirin Ani. Ji, mau kemana lu pada? Jalan aja, Rod. Cari keringat. Nyari keringat tuh jogging kayak gua, bukan jalan kaki. Suka-suka gua dong. Iya nggak nih? Iya. Ke rumah gua nyok. Ngapain? Tadi anak gue bikin pisang goreng. Terus sana kita makan sama kopi sambil ngobrol ketawa-ketawa. Mau kagak? Let's go. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emaknya mana, Pok? Mana lu, Pur? Buru-buru amat. Iya. Pok Tati, kenapa sih cemberut terus? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pok Tati kenapa? Lagi sebel sama Bang Ojak, Teh Iyo. Sebel kenapa? Tati cuma pengen minta dibeliin TV. Bang Ojak nggak mau. Kan Pok Tati udah punya TV. Itu TV-nya emak, bukan TV-nya Tati. Walaupun itu TV emak, Pok Tati kan anaknya emak. Jadi TV-nya TV Pok Tati juga, betul? Ji, kira-kira tetangga siapa Ji yang mau jual TV ya? Agak tahu. Siapa yang nyari TV bekas? Ya buat saya. Iya. Kenapa nyari yang bekas? Yang baru kan banyak yang jual. Berapa nih? Gorengannya berapa? 2. Ya biasa 7.000. Iya. Pok Tati, emak kemana? Emak lagi pengajian, Teh Iyo. Oh, biasanya pulang jam berapa? Biasanya kalau ngaji pagi, emak pulangnya jam 11. Emangnya kenapa? Enggak apa-apa, Pok. Saya cuma pengen tahu aja. Pur, istri saya mau pulang kampung lagi katanya. Kamu kok nggak komentar, Pur? Kalau istri lu pulang kampung, gue mesti komentar apa? Gue bisa apa, Tis? Komentar apa aja tuh, Pur? Kamu pasti bisa. Jangan diem aja tuh. Kata bapak saya, kalau kamu diem aja namanya sombong. Ah, udah lah, Tis. Gue lagi pusing. Gue juga punya masalah sendiri, Tis. Jak, kamu sama Pur kompak ya? Kompak apanya? Kompak, mukanya sama-sama kusut. Cendol manis dingin. Si Dedi belum datang, Bro. Situ lihat aja, Dedi ada nggak? Ya kagak, makanya gue nanya sama elu. Kalau si Dedi atau gerobaknya nggak ada, kesimpulannya dia belum datang. Gitu aja kok nanya. Ya elah, Bro. Gua kan cuma nanya doang. Ini gua minta dibeliin TV buat dipasang di kamar katanya. Kamu kan udah punya, Jak. Dulu waktu pindah ke rumah emas saya lihat. Ya emang. Tapi tuh TV udah lama rusak, cuma dipajang doang. Kenapa lu ketawa? Masa TV rusak masih lu pajang-pajang, Jak, Jak. Jak, di mana-mana ya, orang majang itu lukisan, kaligrafi. Nah lu majang TV rusak. Waduh, waduh, Jak, Jak, kumis gue minta. Udah. Aduh. Eh, Pak. Jadi 10.000. Berapa? 10.000, Mas. Makasih. Laris, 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 manis. Bor! Yang hijau. Prak, ketoprak, ketoprak. Cendol manis dingin. Bor! Yang hijau. Prak, ketoprak, ketoprak. Cendol manis dingin. Situ telat bangun lagi, Det. Enak aja lo nunduk gue telat bangun. Kalau situ nggak telat, kenapa jam segini baru nongol? Mau berangkat dari rumah tuh pagi. Cuman tadi di jalan gue banyak berhentinya. Kaki lu sakit lagi, Det? Kagak. Gue berhenti karena banyak yang beli. Ojek? Iya bang, ke Rawa Bebek 11 ya. Ayo. Jak, kalau kata saya mah, mending kamu beli aja TV buat Potati. Kamu juga kan enak, bisa nonton di kamar sambil tiduran. Ya kalau ngomongin enak sih emang enak, Tis. Cuman buat belinya duit dari mana? Lo mau nyumbang? Bro, gua ada kayu sisa bikin gerobak kemarin. Lu mau kagak? Banyak, Man. Bisa buat bikin gerobak satu lagi? Ya kagak lah, tapi lumayan. Lu bisa bikin meja apa kursi. Lu ngapain pakai angkat tangan? Kayak zaman masih sekolah aja lu. Gua mau. Sisa kayunya yang buat gua aja ya. Lu mau bikin apaan? Gua mau bikin meja buat bini gua dagang gado-gado di depan rumah. Ya udah, ntar pulangnya lu ke rumah gua aja ya. Sip, oke. Makasih Kasman. Sama-sama. Enak juga nih pisang gorengnya. Bikinan anak lo sih, Uyuy. Iya dong, masa cucu gua. Boleh nambah kagak? Boleh, kagak ada yang larang. Rod. Di, gua mau nanya nih sama lo berdua. Nanya apaan? Biar bisa gayet si Mae, gua kudu ngapain? Kemarin lu jadi kagak pesan gua ke si Mae? Kagak, Rod. Gua masih ragu-ragu. Gua mesen kue buat apaan? Arisan kagak, syukuran ya kagak. Ya udah buat kita bertiga makan-makan, ya nggak Di? Iya Pak Haji. Istri situ mau jualan gado-gado, Det. Iya, emang apa? Istri situ hebat, berhenti kerja bikin rendang, sekarang mau jualan gado-gado. Itu berkat didikan gue ke keluarga gue, Bro. Didikan apa, Det? Gua selalu mendidik ke keluarga gua buat